omo hai khe chwng ignore khaijakma, khaijakma, khaijakma chwng swngchar songwi. Khe tabuk chwng bwskang ama kuno language dam kwrwi hinwi kwrwi, nwng sakhe dam rwna nangnai. Nwng nini amani kok khe nwng dam se rwliya, nwng kubuni kok khe Ingraji sanai kwrwngma khe, siki tongkha. Bangla sanai siki tongkha. Hindi sanai siki tongkha. Siki to samni. Je niji sakni borokno khati narwkna rwngnai, je nijini culture no protect khaina rwna rwngnai, je nijini takhuk bukhukno sandai bosongno nwng protect khai mai rwngnai, omo se chwng sikito. Sikito je ang degree mankha, kotor kotor degree mankha, building tang mankha, gari pai mankha, omo sikito ya. Omo hai borok bo tongo je selfish. Tei kapsa nwng nini buini rang 10 taka riya borok, kintu bwskango phai dialogue. Omo no se sikito hinwi. Kami bari tongkhlai liya bo. Officer kotor wngkha. Kamini halok bai bo sajagwi thangkha bo. Pension ma pore khe bo kamini borok rok maya nangwi thangwi neta wngna bai bakogwi tongkha. Kintu bo jephuru kami o tongya bini retirement hai swkang khe bo town o tongwi a town o bo kamini bari borok wngma bai kok saplai liya. Tei kaisa nwng hinwi baji di bo hai se, omo hai borok nukha. Yabo tabuk chini o generation tak omo twi kwrwi. Totally chini o mindset change wngkha hai se. Ani tamo chini Bharat o chwng kami kami je khai thangbaio. Kami tongthai ni bagwi. Nwng jeswk gwnang di, nini omthai kwlai wngma jaga nwng phirok ma. Tok rok bo nwng naila. Sanjang phungo wngkha aichukna borok bikhlai thango. Sara dunia guri guri borok ada chao bongni kwbangma tokni dol bai malai. Jebra sanjang malai thangkhe obo borok phirok ma khaio. Amaino chwng kamini borok, chwng kamini bahai moto mano juda, town ni bahai moto mano juda. Budi ni probita kha khaio. Nwng kami tongya bo kami chwng khanai. Aboni bagwi chwng chini kami bo tongdi, town bo tongdi hai se. Jodi jora thung tongnai nangnai. Be kamini borokno pogwi ta thang. Yaphangno pogwi kunu dino busu khamwi maya. Nwng jeswk busu khamwi tongdi. Yaphangni tongmo jora o yarwngni ha kakjak hwnkhe aboni brum se kwrwi thangnai se. Aboni bagwi chwng khoroksa khoroksa chini youngster rokno bo chwng bahai khe belai khe guide ma khainai. Ang belai kheno, ang tini belai khe tongthok khatung tai omo hai youngster rokno chwng bwskango agogwi mano. Tai hwnkhe kwbangma borok tabuk chwng chini dophao chwng bui drugs chalaima rok, bui samung hamya thangma chwng bujano kha sao. Tamo jodi norok omo hai khe je rwchapmung samung tong o sikrwngmo jodi kubui tongkha, dophani borok uansuk kubui tongkha, norok kunu dino hamya thangma jora manya. Ang bagwi thwngma haprang thung, rwchapma haprang thung, je drama ni haprang thung, tabuk singni haprang, swimani haprang thung, omo hai kubui tongma borok kunu dino soitan wngwi maya. Kunu dino soitan wngwi maya, borok kunu dino lama hamya thangwi maya. Lama hamya sak thangba. Je borok free time o tongnai, bo kunu samung khainani obo muchung muchung kwrwi, borok always free tongo. A free tongmani borok tamo, kwbangma bokhorogo uansukma juda juda khe. Ang tini tamo khainai, ang tini samung bagwi nasle tubunai, ang tini samung bagwi Facebook o hamya swinai, ang tini samung bengainai, tini samung ni chumana ang tini khe khe comment khainai. Omo rok se bokhorok phai tongo. Je borok tini kokrok sima jang kubui tongnai, tini rwchapmung mwsamung hamjagwi tini kubui tongnai, tini rwchapmung chini hukumu hamjagwi tongnai, dophani bagwi uansuk tongnai, borok kunu dino hamya wngwi maya. Borok always bongni mind, bongni pure mind tongo, borok dophano hamjaknai se. Je borok kunu khainai kwrwi, saboni khobong kok kok klai tongo. Abo khe borok tamo khainai, Facebook data free mankha hwnkhe, saboni bengainai borok rok tongnai, scroll khairok tong sai, oh, amtwi phano bahai se belai, amtwi bengaimani bo solution khaikha. Chaya wngwi mano, chaya tongkhe chwng chamani lama manna nangnai se. Problem tongkhe solution, chwng always chwng ma tongnai. Ang bai chwng khoroksa khoroksa bengainai, khoroksa khoroksa borok hamya salai, bo chwng solution ya. Chaya khe chwng salainai, solution tubuna nangnai. Omo se main chini positive attitude nangnai se. Ang bagwi tini bisi kok bok saliya, haino hai chini next generation chini athukiri rokno ang kha kaham yapharo, norok kaham khe tongjabai di, tei chini joto okra rokno asirwad manwi tong di, tini okra rok bo kaham khe tongjathung, norokni asirwad, norokni hamari chini joto yang chini saka tongthung, chini dophani saka tongthung, chini kokborok swkang teibo hamjaui kuchuk kuchuk mol kuchuk kuchuk aiklogwi tongthung, chini amani kok kuchugo tongthung, buini slai bono motomwi tongthung, buini slai bono naithokwi tongthung, abo ani surimung tongnai. Omo hai kheno bwskangni je program rokno chwng teibo naithoknani bagwi ang kok rwo. Bwskangno ang norok ang kisa advance sadi. Omo chwla tini o room kaisa, o room bai double room chakya jak khlai chwng program khainai. Bwskang tei ang kok rwo, ang kok rwo, ang kok rwo, jotono hambai, jotono kaham khe tongdi, tei chini kok, yang kok writers ai rwgwi o hai kuchuk khlaiwi tongthung. Hambai.